Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík Me 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottí cúrut mazé Bormát mazé muk zodi mukóc nofindíle 5000 thiañ zoribana hoiyé sorkare, basi tái faille bála. Busidongot tin zon Rohingya duk faiyé, ezzon morigiyói. Malaysiattú 300 mok Malaysia sorkare nizor pelin loiyóre Bormát foóñsaiyé. Tóile aró endila gom laganir hotá ókkol beci asé. Bútolong ziyán Futtalong buli hoór, Futtalongor mazé, Fattirkillar mazé aró hoto elaka ókkol asé zedún niki musolman bosobas goré. Inor mazé Mog bagiye 40 lak thiyar dóre thiya mager. Inor mazé ki gorér? Mog bagiye 40 lak thiyar dóre thiya mager. Añára ki boitta basi fari hoódde cis yiánoré gom gorí follow goillé behétor óit fare. Ziyán nakor mukor berai táke de, bairas biyaram nogóle de, e yián zodi mukót nodile 5000 thiya zoribana, ziyólo asé. Ehón Arkanor mazé musolman óiye de beci hom cóngkya. Zeçé musolman asé, éçe kanun óiye de 144. Eé, tóile yíanor baza diyóre ekkán nuksan gorít fare. Hé hísabor uore ze ziyót asó, sorkare bóle sile sum maille féñza óile baze en hoódde, sorkarottí e cób mosibotottí bekkúnottí basiyóre tákonnan zorurot buli buzíyóre onoráre hóbor foóñsa giyé. 5000 thiañ zagar mazé nainsáfi zeçé ó, ze elakar mazé nainsáfi ó, e elakar mazé 50,000 thiañ loibó. Sorkare ene 5000 hoiyé de. Ar 45,000 itarár hóssa no laibo né, 50,000 thiañ loibó. Basi táikko. Busidongor mazé tin zon Rohingya bum, maim bum fúçiyóre duk faiyé. Lekin hon faátiye baindé maim bum yián aijjó foijjonto hon faátiye buágare yián hoi no fare. Tóile dui zon baiccé, duk beci faiyé, ezzon mori giyói yián hoór. Baki Allar mazé rahámot gorók, zibá giyói. Añáráttu din bodin ezzon, dui zon, tin zon, sair zon, fañs zon, ezzon, háñt zon, dui zon, tin zon, éilla éilla fottí din añárár koumor cóngkya lombororó homat asé. Zeçé así éçe. Bangladec así, Malaysia así, oinno elakat así, Bormát así. Fottí din ezzon dui zonor dóre añáráttu redi goijjá manúic gaib ói zagói. Tóile duk fade íba abbar gom óiyoré zura loi no fare. Faça mac zura nolo. Bantan dile ekka leski teski dóro moro óde. Hé hísabor uore Rohingyare maredde yíanor mazé militeri yó mari zargói, Mogó mari zargói, gunari yó loi zargói duní zone. Rohingya kéti bicí dhañço goré. Tóile cis yíanottú basibólla bóli óre ki kucíc gorá forer? Cis yíanottú basibólla bóli óre hon kucíc cán añára apnailé cis yíanottú basi fariyum, ziyánor mazé Mogé edde Bormáye añáráre dabau dhaledde yían. Sirif ekkán rasta. Zulumor wapesir mazé zan. Bas. Zulum, zulumor bodolar mazé sirif zan, zan baade ar kessú kimot nái. Zodi zan di félai faridde óile, tóile yíanor kimot hámaka asé, Allaye raikké yíanor mazé. Toi Malaysia, Rohingya báiyain, yíantu hoddin fán Rohingya báiyaindor uore Malaysiar mazé beca beci nuksan bagaira ókkol soledde asé. Bout maincór motor haçi niyé goi en hoór. WhatsApp or zoriya hóbor faidde. Bout maincór hóraf manúic de táke, fottí decót asé, eén honó dec nái, hóraf honó manúic nái. Eén honó dec nái, honó somajor bútore nái. Toi Malaysiar mazé onora yíantu dui tin háfta fán bicí duk fodde tálla. Duniyawalaye ziyán niki ekkán añárar koumoré nozalaibólla, nofuraibólla ziyán niki ekkán Malaysiar sorkaroré pressure diye, abbar sorkaroré zaiyóre 20 80 wa partiye. Sorkaroré fecár diyé. Sorkare decóttar uore diyé, decótta abbar sorkaroré diyé. Rohingyare ammá uñsagga hoó nozouk, yiánor ekcon luwa zouk. Sorkare étalla kanun banaiyé. Rohingyar uore zodi honó ekkán mosibotta cómbad zodi ezzonor uore ezzon asé dé óile, yiánor mazé de asé sorkare zimmadari asé. Toi e halotor uore bóut duk foonor baade ehón ekka goríyore duniyaiye de Ashiwa party hoódde decór bútoror híine sapót gorónor zoriya sapót óiye, alhamdulillah, Rohingya aró agottú aró bec kimot óiye. Lekin Mok, Borma, 250-ore dóri, 250 zon hozon hoór, híinoré dóri Malaysiar pelin loi, tolla moddimó ki goijjúm, tui faidó ki goríbi añáre? Malaysiar pelin loi dairek ekkuare airportot Bormar, hóde lam. Ne? Toi yíayo añáráre e ham nógoré. Añára aró ekka gorí aró boni tái farim. Aró ekka gorí boni tái farim. Yáttu baró burai goillé udda. Añáráttu burairé de asé bálair mazé bodola di féla foré dé héndilla wokto aiccé dé. Toi tarár burai añárálla bóli aró bálai. Añára hoói nofarim. Kiyá bec manúic eçe goillá asé. Ene alal háwa honór dhoilla, honór dhoilla hoibár chance asé dé. Yárbaade Búthalong hoódde ziyán Fatterkilla, Fundurkul, Boltifara, Fifara, Lombóccor, Hossofara. Ei zin fara tara, zin Rohingyar fara asé, Mamra elakat, Fatterkilla elakat. E bagiye beci gunari lor. E bagiye beci gunari lor, aró loibolla bóliyoré beca beci húmki ókkol, domki ókkol dedde asé. Tóile cis yíanottú basibolla añáráttu ki gorá forer? Hállo dola ówa forer. Ítara añáráre yián kiyá gorér? Mok ókkole añáráre decóttu sáraiyé. Taráre Bormáye cáçar. Taráre Bormáye cáçar, lekin taráttu torottí betor ówa noforer. Mok ókkole añáráre betor banaiyé. Toh hé hísabor uore ehón 40 lak thiañ diya foribó, 50 lak thiañ diya foribó, tuáñrar farattí 30 lak diya foribó, noóile nojuwan ókkol dóri dóri loizai loizai guli mariyum, tuáñrattú yá beci nuksan óibo. Tuáñrattú yá beci nuksan óibo. Toi baki kiyal goró, Allaye beggúnore rahámot gorouk. Ki goríyoré añára de asé mamela yíanoré solzai fariyum, yían añáráttu beci zorurot asé. Tóile añára hállo dolo óile mamela iín tíaibó. Iín zite fate gorónor zoriya, ziyán zite fate asé, zite fator zoriya mazótti koume nuksan há. Bocóbace zodi ógile goi, mazótti koume faida fa. Duni bockar mazótti koume uggúa faida fa. Zita zitir zoriya aññí taré mana nogoríyum, taré aññí mariyum, te añáre maribó. Yíanot mazé beci nuksan dahá za de hétalla bóliyoré. Añára hon súrote hálor uore, añára hon súrote hálor uore, añára de asé Bormar Mok bagir loiyoré thiañ diya noforedde, ki gorá foredde, ki óiye de, añárar loikká tuáñra yián thana súla gorór. Yiánor kiyal goille beci, beci mozbutir gom óibo. Tóile duniyai thiañ mazé añára añárar lati gañçor kil. Sirif, sirif, sirif añára nizor ham nize nogorí de tálla bóliyoré. Nizor ham nize nogorí de tálla. Ar gorí de éçe yó ada suronir mono gutguti, honó beit di félailam ni sódka zokat. Sódka zokat honó beit di félailam ni. Tóra goríyoré basare aiyóre kiccú ham gorí faittám falla, añárar thík kiccú héndilla asé. Bafe dówa. Toi Allar diya mal loi Allar rastar mazé neeli zagói foré de. Bakigán Allaye sóole. Allar diya mal loi Allar rastat neeli zagói foré, bakigán Allaye sóole. Yar baade no, nizottú yó etihad gorá foré. Nizottú yó bafe sinti saá foré. Aññí hammán goríyum de Allar zuit asé né naki nái. Kucíc gorá foribó deri beggúnottú, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí de asé ki nam hoó, ziyán ekkán Romzan Córif soler, yián bicí kimoti, yiánor mazé ze zeddúr faiyó, héddur amodoni ók, yián ók, ar gunári ók, zendilla ók, ze hálotor uore asó, Allattú bicí bicí mago, guná maf só. Allaye añáráre sarimikkattú ahsán gorí dibou. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.